Assalomualaikum. Bizning Arashan Baysari parodasining ko'rermenderi, qo'y savasida yurgan azamatlar bugun Nadir akaning qorasındamiz. O'zbekistonda Respublikasında ulkan qorada keremet bugun ашылу bo'lib жатыр. So'g'an mening шаруашылығымнан kelgan qo'shqarlarni ko'rsataylik. Mına qo'shqarimiz 1 жас, 2 ай ма 1 жасардың арасынан асқан qo'shqarimiz. Депутаттың bel babası. Bunun bel babasını doğru düşünmek değil. Buna kulak 23 kalınlık, buna karşı ko'rsatayım. Buna kalınlık, общийdi. Светлость, ең бастысы buna ayak. Ko'rsatayım. Общий da, ayağını ko'rsatayım. Осы qo'shqarimizni, 1 жасар qo'shqarimizбен, buna 2 жасар qo'shqarimizda, buna былтыр Малдың 10 кезінде Түркістанда чемпион болған қозы артистің арасында. Бұл миллионның немересі. Лопестің баласы. Бұны Қырғызстаннан ағамыз. Қырғызстаннан сатып алып, енді осы екі қошқарды 275 мың долларға Надир акаға саттық. Құда қаласа селекциясы жасаймын деді. Міне мықты қошқарларды алды. Міне қошқарларды бақшағымен өтіп неғып көрсеткен міне. Міне мына светлості қалыңдық, мынаның басымен. Енді мынанда қара қошқар үлкендіктер қазір реалды жоқ. Мен өзім не алған селекцияға деген болашақ депутаттың қыздарына деп ойлап қойған не қошқарым еді, Надир ака бастайын дегенге бермеуге болмады. Екеуі, береке болды, 275 мың доллар сауда болды. Barakasını bersin. Құтты болсын, берекесін берсін. Barakasını bersin. Құтты olsun. 275 bin dolar. Lop gelin, bana lop üstü ver. Maşallah. Ana qo'chqor 4 tish. 4 tish qo'chqor. Barakasini bersin. Zo'r. O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston Arashan jamoatlari hammalarini mana bugun Nodirjon Ibbatov ukamizni fermalari ochilish marosimidamiz. Alloh barakotli qilsin. Katta olgan bo'lsa niyatiga yetdi-da ukamiz, ha? Shunaqa Nodirbekda qilayotgan chorvasiga Alloh baraka bersin aka. Ustozlarimizni yo'lini bersin. Rahmat. Chetdan seleksiyamizga O'zbekistonimizda chorvasiga qissasini qo'shadigan ko'p chorvada katta qo'chqorlar yetsin. Allohu akbar. Minglab, millionlab ko'payib ketsin shu qo'yning urug'ida. O'zbekistonda hammaning uyida shunaqa qo'chqorlar bo'lsin. Rahmat.